Hola, hola, hola mis niños, buenos días mis príncipes hermosos, ¿cómo están mis princesas y mis príncipes? Mis niños, bienvenidos a este nuevo encuentro y hoy vamos a hacer algo muy divertido, vamos a hacer unos experimentos que les va a agradar mucho. Pero antes de eso vamos a darle gracias a Papito Dios por este día que nos ha regalado y nos ha permitido despertar. Manitos de ángeles. Papito Dios, te damos gracias por este día, por tus bendiciones, por todo lo que nos has brindado. Gracias por los alimentos, por nuestra familia, nuestros amigos, nuestros maestros. Gracias por tu infinita misericordia hacia nosotros. Amén y amén. Bueno, mis niños, después de haber dado gracias a Papito Dios, vamos a animarnos un poquito con esta canción. Sus piecitos, mi pollito amarillito, en la palma de mi mano cuando quiere comer bichitos, él rasca el piso con sus piecitos. En la leche muy feliz, fijo, pero tiene miedo y estoy cabina. En la leche muy feliz, fijo, pero tiene miedo y estoy cabina. Bueno, mis niños, después de haber bailado esta cancioncita, vamos a hacer nuestro experimento. Mis niños, ¿ustedes creen qué experimento vamos a hacer? Bueno, mis niños, vamos a hacer un tornado dentro de una botella. Y para ese experimento necesitamos 2 botellas con sus respectivas tapas. Y a estas tapitas le vamos a hacer unos hoyuelos. Vamos a hacerle unos hoyuelos a las tapitas. Vamos a necesitar agua y cinta adhesiva de la que tengan en casa. Y vamos a proceder con mucho cuidado a llenar una de las botellas. Así es suficiente para nuestro tornado. Ahora vamos a juntar con la otra botella. Aquí las vamos a unir. Queden juntitas. ¡Ay, qué emoción! Ya quiero ver esto. Y vamos a cortar. Lo pueden hacer con la ayuda de una tijera. Luego vamos a agitar, vamos a dar la vuelta y como pueden ver se formó nuestro tornado. Bueno, mis niños, ahora lo vas a hacer en casa con ayuda de papá o mamá o de alguien que te acompañe. Bueno, mis niños, espero que te haya gustado este experimento y ahora te toca tu turno de hacerlo en casita con mamá o papá. Aquí a un ladito te voy a dejar los materiales que necesitas. Bye bye, mis niños. Besos y abrazos. Espero que te diviertas mucho haciendo este experimento.